أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Hás gorí de asé Mog báiye ókkole statement ókkol lagaiyé de bicí bodda bodda tinnán statement lagaiyé. ARSA de ARSU ar Bangladecór sorkaror loiyaré ítara kibáfe tuhúmot ókkol der, kibáfe misá elzam ókkol lagadde, hín aññí de asé onorár muúntun aziya hoiyúm incállah. Toi hás gorí de asé aziya de asé 28 tarík 9 mac 2025 or mazé de asé onorár muúntu házir óiyi aññí Mufis Arkani. Toi hás gorí de asé Mog báiye de asé Bangladecór sorkaror becá bicí elzam ókkol lagar, ki hén hoiyaré zibá ARSA asé, zibá ARSU asé, toi híbaré de asé modot gorér, hítara modot gorónor zoriya hoóde zibá ARSA asé, ARSU asé, hítara de asé añára Mog báiyor uore hámla solai farer hén hoiyaré hoiyé. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkarore elzam ókkol lagaiyé, becá bicí tuhúmot ókkol lagaiyé Bormar e Mog báiye zibá asé híbaye. Toi onoráre buzáite saidde ki hén hoilé Mog báiye dúkabaz híine de asé, iya de asé Bangladecór sorkarore becá bicí dómki ókkol der dahá zar abar. Noya gorí de asé Bangladecór sorkarore dómki der. Mog báiye ínottu ki hímmot óiye dekón niya. Bangladecór sorkare zodi bana sef fela hén hoilé Mog báiye hín dhuki no zaibo sefor mazé. Te hás gorí de asé híkka no zai, Mog báiye ókkole iín aij foijjonto Rohingya musolmanore military de Mog báiye miliyaré confirm kotol goijjé. Rohingya musolmanore mazé mazé Mog báiye de military miliyaré am báfe kotol goijjé, onorá to deikkó. Mog báiyer moksús edde military moksús de asé Arkanottú musolmanore Islam zati híbare hótom gora, ítarar moksús óilde. Te hás gorí de asé incállah honó hálotor mazé no faribó, añáráttu freedom fighter ókkol aiccé, añáráttu de asé ziín mujahed party asé, añáráttu de asé ziín hókkor jamaat uiththé, alhamdulillah híine de asé maa bóinaindor bodola loba cúru gorí félaiyé, Arkanor mazé Mog ókkolore mara cúru gorí di félaiyé, Mog ókkolore mari mari foñsa cúru gorí di félaiyé, foñsa ókkol feñçai lobolla bóliyaré hédinna añárar commandership Ustad Hálek sáb damot borkatum híbaye fottíek zonoré zanai diyé. Te onoráre sób kessú hoitó sair, aññí incállah hoiyúm, fottíekkán hotá onoráre hoiyúm. Te hás gorí de asé Bangladecór sorkarore abar elzam lagar Mog báiye iíne. Keén hoiyaré, zibá mazé Bangladecór border zettór mazé bondó gorí di félaiyé, Mog báiye ókkole háito no farela. Mog báiye ókkolottún, ziín Mog báiye asé hínottún waiccá táka forer. Mog báiye ókkolottún alada asé, fet bandi mori za foribó maan lager ar, ítarare mara dó no foribó añárar mujahid group ottún. Kiyólla hén hoilé ítara de asé sur gorí sur gorí ziín Bangladecór border asé, Bangladecór border hañsa loi kessú murar mazé fahari ókkol, ziín upozati bóli hoiyaré foriso de, Samma ókkol asé, híine de asé, tarálla háiddo ókkol loi zaito, ar kessú Bangladecór obuz báiyain de, tarálla háiddo ókkol, sai samana ókkol loi zaito. Híin de asé, ehón Bangladecór border sokto kothín gorí félanor zoriya, ar de asé háiddo ókkol loi zai no fare. Te híyanor duara, te tarattún matá foul ói giyói, Bangladec sorkaror uore yó elzam lagar. Toi de asé, Bangladec sorkaror becá bicí cúkuriya, border kothín gorí félai de híyanolla, Mog báiye iíne háito no far, saman ókkol loi zai no farer, cúkuriya, alhamdulillah. Te de asé, ehón foijjonto ar kessú zanaiyé de, dinottú dine, ziín Bandorbon elaka asé, Sakma, Samma ziín nam asé, híine de asé Bangladecór manúicor uore becá bicí fitna fosad ókkol ór hén hoiyaré Bangladecór geram saidor, Bangladecór estániyo báiyain de zanaiyé hás gorí de asé. Bangladecór musolman ókkole kiyal rakíba, ziín Bangladecór mazé fahari elakar mazé Sakma bóli hoiyaré asé, híinor uzukka kiyal rakíba, Bangladec sorkarore añára zanai dir híyan, onorá becók zano. Toi hás gorí de asé, zibá añárar ARSAr freedom fighter asé, híbaye de asé, yíanttún bout dinor jong ókkol goríyaré, fight ókkol goríyaré aiyér de héçe. Toi yar age hoóilde de asé, itara fight no gorér, híin de asé awam pablik ore hámla solar hén hoóil. Ehón hoódde de asé, ziyán ekkán gáñthi loóilde asé, híyan de asé yar hoddin dinolla loi faijjíl de, ar bad de asé añára Mog báiye ókkole zaiyaré híyanore hámla goríyaré, tarár uore drone hámla goríyaré añára ítarattú hári loi félai hén hoór. Misá hotá ar yá, alhamdulillah, añárar mujahed hóti no híyanor mazé uggúa dua. Toi de asé, ar ebbar hoódde ki, añárattú dhoilla bodhoilla zagar mazé ziín aikka foruzu hámla ódde zaga asé, híinor mazé añárattú fous ókkol di feçá foredde híyanolla, añára iínor mazé de asé fous ókkol di feçái no fari, hé hísab ore añárattú loi faijjí de hén hoór. Ar motto hoódde drone hámla goijjé bóli hoór, misá hotá hondilla hoódde hon niya babaya. Te iín de asé misá badi batfari, te de asé Bormar sorkare oçáttun fuk saidottú marer, fosím saidottún de asé añárar mujahed partiye marer, te mazé mazé de asé ítara háibolla, loibolla, zaibolla zaga no faban ói giyói, ítarar matá foul ói giyói, Mog báiyor midiyattún bodda bodda tinnán statement lamaiyé de hondilla hoilé, Bangladecór sorkar miliyaré zibá ARSA asé, ARSU asé, híbaré hoóde modot gorér, sáñt der hoóde hén hoiyaré. Héndilla óito bóli to cúkuriya, añára etodine añára Arkanot zai faittám. Bangladec sorkarore añára dóinnobad zanai, añáráre aró modot goríbolla, yá no goillé yó sámnottú modot goríbolla añára Bangladec sorkarore onurot gorír. Te hás gorí de asé Mog Borma iín ehón foul ói giyói, kiyólla hoilé fuk dhákottú de asé Mog Borma, Mog edde military, Loráir mazé basi no farer. Ar foccím saidottú de asé añárar mujahid freedom fighter ókkol ARSA r bainde marer, ar zedún oinno party ókkol goille hoódde fúna zar, hítara yó incállah maribó buli añára acá gorí. Hás gorí de asé Bangladecor sorkaror beca beci cúkuriya, añára mozlum musolmanore 80 bosór buli zaga diyé, sahara diyé. Te Bangladecor zin pablik musolman asé, híinore beca beci cúkuriya zanai, añárare beca beci sahara ókkol diyé tarár zobinor mazé. Te hás gorí de asé fottí ekzone Bangladecor estániyo manúic zin asó, híine Mog bagi inor uzu kiyar rakíba. Te de asé Mog bagi inor uzu suk rakíba, kiyólla hoilé tará fahari elakar mazé tarár hodún koum asé de, híine de asé tarár beca beci sahaijjo ókkol, modot ókkol goré. Híinor zala de asé Bangladecor kessú estániyo baindor hamla ókkol salai fare. Bangladecor estániyo baindorore zin hoijja fitna fosad ókkol gorí fare, híinor bol loiyaré, pawar loiyaré. Alhamdulillah, cúkuriya zanai. Ar de asé kemor mazé 27 tarikka ziba boithok óiye, híbar mazé yó de asé Moulana Saidul Amin sáb tará beca beci cúndor hotá ókkol hoiyé. Ar student báiyain zin asé añárar, híine yó de asé alhamdulillah añárar mozlum commander Háfez Ataullah sáb híbar loi abas tuille, beca beci cúkuriya. Bangladecor sorkare añárar moka diyé, alhamdulillah, abas tulibálla buli aró cúkuriya. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ehón zin zong goródde báiyain asé, te híinolla fottí ekzone dua goríbo, fottí ekkán din mukabela gorát asé, zin ARSA de ARSA re attack lagaiyaré hoiyé Mog bagiye. Híin de asé incállah attack híyan, attack no boniyaré, bái bái boniyaré tará ettefak ói ham goríbo buli añára acá gorí. Te incállah añára zodi ettefak ói ham gorí dóile añára zoldi zoldi Arkanor mazé zaiyum. Incállah añára decóre añára azad gorí faijjum. Te añár hotá de eddúr, añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.